Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Nou revinn lor bidze 2022-23 avek bann langazman pou bann pli vilnerab kote sosial, me osi pou enn bon tranzision ver indepandans lor linportasion dan lagrikiltir ou ankor domenn tax pou klas mwayenn. Minis Finans inn zwenn lapres pou enn debrief. Sekirite sosial inn gagn pli gro par bidze selon li, setadir 47 miliar roupi. Renganaden Padayachee dir ki sa reprezant enn tier lakes gouvernman. Premie zour sanpiona Lafrik dan Côte d'Or, bann gran atlet an konpetision kot nou. Premie Minis inn fer louvertir. Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki so gouvernman investi boukou dan spor. Deor prose istorik dan football internasional, Michel Platini avek ansien prezidan FIFA Sepp Blatter, konsernan peyman sispe ki'nn ouver zordi dan Laswis, verdik sipoze tonbe le 8 Zwiye. Enn soutien direk pou bann pli vilnerab, bidze 2022-2023 pe propoz enn seri mezir pou ki bann pa negliz personn. Dan so diskour bidze yer tanto, Minis Finans inn anonse ki alokasion pou bann zanfan de bann fami lor rezis sosial pe pas a 1046 roupi. Plis ki 5600 fami pe benefisie sa soutien la ki aplik dan ka zanfan ki al lekol. Bann ki inskrir lor Social Register of Mauritius pou aster gagn 1000 roupi pou alokasion sibzistans. Pou bann ki konserne, ogmantasion sa bann sipor finansie la pe ariv a enn moman kot bidze familial pe vinn de pli an pli limite. Lezour kan li rant depi so lazourne lor santie, Dinesh Toofany okip li de so zardin dan Petit Verger, seki ti enn pastan finn vit transforme an enn apor finansie pou lafami. Mo'nn gagn enn soutien kote kour NEF, to kote Fare, sa kour la ti ete laba, kote idroponik. E ladan, mwa, mo'nn azout enn ti plis ladan, mo'nn fer li vinn bio. Sa papa sis zanfan la, don sink ki al lekol, inskrir lor rezis sosial National Empowerment Foundation, Minister Sekirite Sosial depi 2020. Enn kontra ki repoz lor sink pilie ek ki permet li zwenn le de bout. Kote finansierman, zot inn bien ed mwa. Mo gagn so bann materyel skoler. Kas ki mo gagne pou bann zanfan ki al lekol la, mwa, mo gard sa pou bann mem. Kouma li pe ogmante aktielman, mo trouv li mari korek. Kot Axel Migal, mama sink zanfan, ki lor rezis sosial depi preske 2 an, alokasion ki gagne, se enn rantre darzan ki pa neglizab. Zis mo misie ki travay, mwa mo lamezon, mo okip ti bebe. Ena fwa mo misie travay, ena fwa li pa travay parski mason, ha. Avek sa larzan NEF la, li ed mwa dan lamezon pou komision. Materyel skoler pou bann zanfan, zot dile, zot kous, lokasion lamezon, tousala. Li al lekol, bizin pey vann. Alokasion pou zanfan pou sa bann fami la pou pas de 957 roupi a 1046 roupi par zanfan pou enn maximum trwa zanfan. Dan zot kontra, ena enn kondision ki dir ki, vwala, l'enfant doit aller à l'école et atteindre un pourcentage de 90 %. Donc, 90 % est applicable pour l'enfant qui a toute sa faculté mentale, il est OK, et 75 % pour ceux qui ont des problèmes d'handicap. Odela alokasion pou zanfan ki pe ogmante, bidze 2022-2023 fer egalman provizion pou enn ogmantasion alokasion sibzistans a 1000 roupi par mwa. De plis, bann fami ki lor rezis sosial pou gagn egalman bann kous pou bebe gratwitman pandan premie lane zanfan la. Bann fre pou bann kour a plin tan dan MITD ek dan bann letablisman piblik ansegnman siperyer pou aboli. Bann sibvansion lor semans ou ankor enn pri minimum garanti pou zwagnon, pomdeter avek zariko, atraver bann diferan mezir ki'nn anonse dan dernie bidze, gouvernman pe viz bann sipor pou bann planter fas a bann pri ki pe monte pou bann fertilizan ek semans, pou akonpagn zot dan tranzision ver enn prodiksion lokal ek dirab, pe osi prevwar de cluster sekirite alimanter. Dan kad prezantasion bidze 2022-2023, bann manm Parti Travayis inn fer enn konferans de pres dan Port Louis yer. Depite Parti Travayis, Arvin Boolell, konsidere ki sa bidze la enn kolmataz ek li inzis, li'nn dir ki bann mezir ki'nn pran pa pou boukou soulaz bann fami laklas mwayenn dan zot kotidien. Bann lezot manm prezan inn osi komant bann pri bann prodwi alimanter de baz avek petrolie ki pa'nn bese apre bidze yer. Swivan prezantasion bidze, bann manm Parti Travayis finn anim enn konferans de pres yer a Port Louis. Depite Rouz, Arvin Boolell, finn estime ki bann mezir far di bidze 2022-2023 pa pou amelior lavi de bann Morisien fas a lakriz ekonomik. Se enn bidze kolmataz. konfeti e firefighting. E ki sekter ki raporter de lekonomi? Sekter touris. E azordi, sa setback ki nou gagn la, nou espere nou kapav recover. Parski kanmem, sekter touris, li anplway boukou de personn. Si ou ti ena enn politik agrikol defini, ou ti pou vini avek enn land bank. Ou ti pou dir, vwala, nou pe earmark later dan sa politik de prodwir seki nou manze e manz seki nou prodwir, e nou kler net ki nou le fer. Ou finn trouv enn gran sant pa lwin de Wooton, enn gran sant inn ouver sanse pou fer auction bann frwi, bann legim. Nou trouv sa vid. E ki mezir pe done? Okenn mezir adisionel ki pa finn deza anonse dan lepase. Bann lezot manm prezan finn osi formil bann kritik alegar di bidze prezante par minis de Finans, Renganaden Padayachee, yer. Bidze inn kree enn santiman bienet dan popilasion, seki bann Morisien ki nou zwenn dan bann diferan rezion pei inn dir. Zot inn montre enn santiman satisfaksion ek lazwa par rapor a bann mezir ki'nn pran par gouvernman dan bidze 2022-2023. Nou propoz ou bann temwagnaz. Le gouvernman, li pa'nn bliye personn dan bidze la. Ki ou enn planter, ki ou enn peser, ki ou enn komersan, ki ou enn zanfan lekol, ki ou enn sofer de taxi, ki ou enn pansione, nou tou nou gagn dedan. Aster la nou, nou la pou nou fer nou zefor, nou fer kont pei avanse e nou travay ansam, lame dan lame. Lopozision, ki apel lopozision? Lopozision, se touzour li pou opoze. So mo mem dir ou li opoze. Sa ki misie Pravind Jugnauth inn fer avek le minis de Finans inn fer, inn fer lebien pou lepei. Ena pe gagn 2000 roupi, ena pe gagn 1000 roupi. Li bizin satisfe. Dan kote travay, taxi pe gagne. Inn tir pou loto ibrid, inn tir tax. Eski kritik kapav fini? Si ou pou kritike, se ou mem ki pou le perdan. Kan enn gouvernman pe done, ou bizin kontan. Bidze la bien bon, bien kontan. Sa gouvernman bien fer. Bien boukou. 1000 roupi, bien dimoun, travayer, apre sa, gaz pa'nn monte sa la, dipin pa'nn monte, be, li bon, mo bien kontan. Wi, gouvernman la bon, pe travay, pe travay. Mwa mem planter dan Gro Kayou, an. Pou sa mezir ki gouvernman finn mete la, mo trouv sa bien bon. Me aster, mo pou al delavan, me mo panse nou pou al pli mie ki sa, e tou bann planter pou sot gagnan. Bidze, se li bien bon, li enn avantaz pou bann zanfan, pou bann madam ansint, e pou bann osi pansione osi. Mo'nn bien kontan, mo'nn gagn 1000 roupi lor mo pansion, sa pou ed mwa boukou. Sirtou le tax pou lamezon, tou sa. Minisipalite la, nou pa bizin peye. Sa la, se enn plis. Moi, je vois ça très, très bien. Dan sa bidze la, pena rich, pena pov, tou dimoun trouv gagnan. Mo'nn swiv sa bidze la lor MBC. Mo'nn bien kontan parski nou gouvernman inn pans nou boukou bann ti dimoun. Kouma gaz pa'nn monte, nou bien kontan. Parski bann kiksoz ki itil, nou bien bizin, ki sa, nou bien remersie sa gouvernman la, nou kontan nou ena enn premie minis parey, e mo espere sa kontigne parey, e touletan nou pou kontan nou gouvernman parey. Mo bien kontan, mo gagn 1000 roupi lor mo saler, e sa kapav ed mwa pou pli tar, pou lavenir. Mo bien kontan pou tou seki gouvernman fer ladan, pou tou dimoun, pou tou mo bann zanfan e pou tou Lil Moris antie. Mo'nn extra kontan kan misie le Premie Minis inn donn 2000 roupi bann 65 an e plis bann 60 an, inn donn zot 1000 roupi. Mo extra kontan. Dan mo lakaz mem, 5000 pe rantre la. Mo fier, mo bann gran dimoun gagne, zot kapav pran sa kas la, zot kapav servi sa pou zot medsinn, zot kapav servi sa pou zot va-e-vien, zot al kot dokter. Espri pou mwa, mwa mo'nn trouv enn bidze ki mo ti atann, ki mo ti panse, koumadir enn bal koulou sa bidze la. Me zordi mo'nn trouv bidze la, se lopozision ki'nn gagn sa bal koulou la, inn sarye li pe ale. Nou ti pe dir ou dan tit, bann diferan led sosial ki'nn anonse dan bidze 2022-2023 pou kout Leta 15 miliar roupi. Seki minis Finans inn dir pandan enn press debriefing zordi gramatin. Dokter Renganaden Padayachee inn reafirm determinasion gouvernman pou dibout akote avek popilasion pandan sa bann letan difisil la, lor plan internasional. Minis Finans inn osi met an avan ki sekirite sosial inn gagn pli gro par bidze, setadir 47 miliar roupi, seki reprezant, selon li, enn tier lakes gouvernman. Seans kestion-repons lor bidze 2022-2023 ant minis finans ek bann zournalis se merkredi o Caudan. Danble, Renganaden Padayachy finn met laksan lor letrwa stratezi bidzeter, notaman soutien a popilasion an se tan difisil, larelans ekonomik ek konverzans ver enn devlopman dirab akse lor lanvironnman ek bann enerzi renouvlab. Lapres finn kestionn li partikilierman lor bann led sosial, bann pansion ek bann kritik de lopozision. Enn kote zot dir nou pena krwasans, enn kote zot dir nou non, li pa bon, lot kote letan pe vinn avek bann mezir konkret, lerla zot dir nou pe pase. Pou dot, mo tann dir tro boukou, Esther, sa si mo pe koumans tande, pa ti pe donn sa kantite la. Donk, pou ena tou, nou, nou kone kot nou pe ale, e nou, nou kone ki mwayin nou met lor latab, anviron 15 miliar roupi, tou sa bann mezir ki nou met lor latab la. Enn lot kestion lor le mintien de tax lor bann karbiran. Si nou tir tax lor pri lesans, gaz sorti 240 roupi vinn 700 roupi. Kan nou pe pran sa 7 miliar siplemanter lor pri lesans la, be li pe al dan sa bann fon la ki pou permet sa redistribision. Linteraksion finn dire pandan plis ki 2 er-d-tan. Le gran arzantie finn konklir ki lekonomi morisienn li an bonn vwa pou atenn enn krwasans 8,5% pandan laprosenn ane finansier. Kominote biznes inn zwenn apre bidze pou enn premie analiz sa bidze la, an prezans so prezidan Jean-Pierre Dallet, so CEO Kevin Ramkelon, ek bann reprezantan nef manm partner sa asosiasion la. Selon zot, li inportan pou kominote biznes pou travay avek gouvernman ek tou parti prenan pou met an aksion bann plan ki'nn mansione. Lakominote dezafer inn donn so bann premie analiz pandan enn debriefing. Le prezidan de Business Mauritius, Jean-Pierre Dallet, inn soulign nesesite pou travay avek gouvernman. Il est très important de travailler ensemble avec le gouvernement et tous les stakeholders afin de mettre les plans qui ont été évoqués en action parce qu'on pense que l'exécution est vraiment très importante. Kevin Ramkalon azoute ke sa bidze la, li reponn dan lansam a bann priorite idantifie par Business Mauritius. Dans l'ensemble, est un budget qui adresse nos priorités, les priorités identifiées. C'est un budget qui ne freine pas la reprise économique qui a déjà été engagée par la communauté des affaires dans les secteurs piliers. Mais il est important tout d'abord que par rapport à ces mesures budgétaires qui ont été dites, qu'on puisse travailler ensemble dans l'implémentation. C'est extrêmement important de réussir l'implémentation. Les membres partenaires de Business Mauritius finn osi donn zot reaksion a sho. L'Association of Mauritian Manufacturers, la Chambre de Commerce et d'Industrie de Maurice ek la Mauritius Export Association finn exprim zot satisfaksion par rapor a bann mezir vizan a promouvoir la repriz ekonomik. Nous sommes satisfaits que plusieurs recommandations clés faites par la MCCI ont été retenues par le ministre des Finances. Celles-ci s'articulaient autour de la résilience, la formation et la stimulation d'une reprise économique pérenne. On a aussi été soulagé de voir que les schemes de incentive pour le fret aérien et maritime ont été renouvelés jusqu'à juin 2023. Alors, le bilan pour nous est très positif et on est très satisfait des mesures concernant le secteur dans ce budget. Nous, sur notre secteur d'activité, donc la production locale, nous nous réjouissons aussi sur ces nouvelles mesures qui ont été mises en place, sur ce Energy Framework, donc qui permettront aux industries de produire leur électricité. Pour la Mauritius Bankers Association et l'OTAM, Outsourcing and Telecommunications Association of Mauritius, la compétitivité, l'ouverture du pays et la mise en œuvre de bann mezir vizan a booster le secteur financier, zot inportan. Les paiements, notamment en renminbi et RuPay, je crois que ça viendra enrichir la panoplie de services de paiement disponibles à Maurice et accentuer notre connectivité par rapport à des marchés clés. The Digital Industries Academy. Lakademi de bann indistri nimerik, mo panse, ena potansiel pou zwe enn rol ki bien inportan dan formasion, rekonversion ek perfeksionman de bann zenn talan pou ki zot integre sekter TIC. Into the ICT sector. L'Association des hôteliers et restaurateurs de l'île Maurice, la Chambre d'agriculture de Maurice, la Building and Civil Engineering Contractors Association e l'Insurers Association of Mauritius finn osi bien akeyir bann mezir ki konsern zot sekter respektif. Pour la kominote dezafer, ler li dezorme a lanaliz de bann mezir bidzeter dan le detay. Kou danvwa 22e sanpiona Lafrik senior atletism, zordi dan konplex miltispor Côte d'Or. Se Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn fer louvertir sa konpetision sportiv la, ki pe akeyir Port Maurice pou trwaziem fwa apre 1992 e 2006. Dan so diskour, Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki Moris fier pou akeyir enn si gran levennman. Li'nn azoute ki gouvernman pe investi masivman dan spor ek konstriksion konplex Côte d'Or ek Lakademi Liverpool temwagn sa langazman la. Nou ekout Premie Minis. The organization of these championships in Mauritius is providing an excellent opportunity to motivate the whole athletics community, especially our elite athletes, to return with even better spirits into high-level competitions following the cancellation and postponement of several such events due to the COVID-19 pandemic. With a view to further developing and promoting sport and physical activities at all levels, government is investing in the setting up of modern sport infrastructure across the island. This new sports complex at Côte d'Or bears witness to the considerable attention sports receives from government. Nous sommes très fiers d'accueillir les grosses pointures du gratin africain qui ont fait le déplacement à cette manifestation sportive de grande envergure. En dépit d'une situation économique difficile, l'État mauricien a apporté un soutien financier important dans l'organisation de ces championnats. Toutes les facilités logistiques nécessaires ont été mises à la disposition du comité organisateur pour que l'événement soit un succès. L'athlétisme mauricien est une discipline qui a fait honneur au pays depuis plusieurs années, avec des brillantes performances sur la scène internationale. Je suis persuadé que tous les participants à ces championnats nous gratifieront d'un spectacle de haut niveau et feront honneur au continent africain. Au nom du gouvernement mauricien, je voudrais leur dire que nous sommes tous derrière eux. E nou retrouv ou apre sa reklam la. Deor prose Michel Platini avek ansien prezidan FIFA Sepp Blatter konsernan peyman sispe ki Platini inn resevwar an 2011, inn ouver zordi dan Laswis. Verdik sipoze tonbe le 8 Zwiye. Bann ansien dirizan foutbol eropeen ek mondial ti bann alie ek zot inn vinn bann rival. Zot pou konparet ziska le 22 Zin dan enn ka ki'nn detrir zot karyer. Zot riske 5 an prizon pou eskrokri, zestion delwayal, abi de konfians ek fo dan bann tit. Nou get bann nouvel letan. Bann niaz depi lesid pou inflians letan lokal apartir zedi tanto. Enn sistem frontal avek enn ase for antisiklonn ki pe swiv e ki pe apros par sidwes pou provok divan avek freser. Previzion pou prosin 24 er, bann peryod kouver aswar dan lesid ek lor plato santral avek inpe lapli. Letan pou bon dan bann lezot landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor bann oter ek ant 19 ek 22 degre lor lakot. Demin gramatin, letan pou kouver avek lapli pasaze, prinsipalman lor lamwatie sid lil ek lor plato santral, pe prevwar bann pos briyar lor bann oter. Dan lapremidi, letan pou bon, pe touzour prevwar lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre lor litoral. Enn divan depi sidwes 20 kilomet er pou ranforse gradielman dime avek bann rafal ki pou atenn 60 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul depi sidwes lord 3 met. Bann sorti an otmer avek bann lagon lwes ek lesid dekonseye. Leve de soley dime 6 er 41 avek kouse de soley dime 5 er 37. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Bonn sware.